Dziś przedstawię wszystkim oglądającym mój kanał deka Yamahy, odtwarzacz kompaktów CDX 480 Natural Sound. Jest to mój pierwszy filmik z komentarzem, bo wiele osób mówi, że nie komentuję jak wrzucam, więc postaram się zrobić to jak najlepiej. Odtwarzacz produkowany w 1994 roku. Dość prosta konstrukcja. Do 95 niby go produkowali. Posiada kilka przydatnych funkcji, jednak nie jest to odtwarzacz jaki znamy, bo jest to już Yamaha z lat 90., niestety nie z lat 80., ale dość przyjemny dźwięk. Dek był w rozsądnych cenach wtedy, także zapraszam do obejrzenia, posłuchania. Podstawowe dane tutaj producenta według karty to zakres dynamiki to jest 95 dB, przetwornik cyfrowy zastosowany w tym oto deku to MN66271, pasmo przenoszenia od 2 Hz do 20 kHz, a stosunek sygnału do szumu to jest 105 dB. Mój egzemplarz dostałem od koleżanki na części. W sumie miał iść do wyrzucenia, jednak stwierdziłem, że szkoda po prostu wyrzucać, ponieważ miałem wcześniej deka Sony z lat 80. Niestety zakończył swój żywot, a części po prostu przekroczyły wartość sprzętu, więc postanowiłem reanimować Yamahę. Została zamieniona uszkodzona taśma, no niestety ma mały problem z wysuwaniem, ponieważ dałem całkowicie inne zębatki niż były w oryginale z powodu braku dostępności części zamiennych. Całość podłączona jest do amplitunera Yamaha A09 z 84, który jest zaprezentowany w innych moich filmikach. Co do odtwarzacza, ciekawy wyświetlacz, pilot, wyświetlacz możemy rozjaśnić, kilka przydatnych standardowych funkcji. Także pokażę na przykładzie, jak odtwarza w rzeczywistości. Całość odtwarzana będzie, tak jak mówiłem, na ampliturze Yamaha 09 plus do tego kolumny Altus 110. Także zapraszam. Tak jak mówiłem wcześniej, niestety z powodu dobrania innych komponentów płyta nie wiedzie z maskownicą, że tak powiem, kieszeni. Jest do niego pilot, chyba w najlepszym stanie. I po prostu jedziemy. Jak słychać, dynamika szału nie robi. Jest wyraźny bas, ale czasami ten bas przechodzi, że tak powiem, jest zatłumiony. Ale no, nie można oczekiwać dużo po sprzęcie średniej klasy. Jednak brzmienie jak na swoje lata i cenę jest dość przyjemne. Tak mówię, wyświetlacz możemy pojaśnić. Oczywiście sterowanie wyjściem liniowym. Mamy czas standardowy, możemy też zmienić różne tryby wyświetlania czasu. Możemy wyczyścić programowanie, synchro, czyli standard ówczesnych czasów. Także jeszcze kawałek odsłuchamy i jakby się ktoś decydował, sprzęt ogólnie za te pieniądze może posłużyć, jeżeli ktoś bardziej słucha wersji cyfrowych kompaktów, bo jestem zwolennikiem analogowego brzmienia, także można za te pieniądze szczerze polecam go kupić.